Manava. Nous vous saluons chaleureusement au nom de la communauté du Christ de Polynésie ainsi qu'au nom de notre président Clark Clifford. C'est une joie de vous retrouver pour ce moment de partage et de foi autour du thème inspirant : Accrochez-vous à la vision de Dieu. À partir de la deuxième lettre de Paul aux Thessaloniciens, chapitre 2. Que l'Esprit du Seigneur nous éclaire et nous fortifie de cette espérance. Pour le message de Linteau Saint, nous vous proposons de retrouver notre frère Huri. ʻIa ora na tātou e hoa here mā nā roto i teie taime, i roto i tō tātou fārereiraʻa, nā roto i teie rāveʻa e tae roa atu i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare. I roto i teie taime, i roto i te here e te faito ʻore o tō tātou Atua, nā roto mai i tāna Tamaiti ra, i roto i teie nei oraraʻa tō tātou. Tae noa atu i roto i te parau nō te autahi o te Mesia, te faʻataeraʻa i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou i teie taime e faʻaroʻo mai ra ʻoutou i te reira. E tāna atoʻa ʻevaneria nō teie taime, e riro te reira ei faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, nā roto i teie taime. I roto i tā tātou parau, tē parau nei te parau, i roto i teie nei, tā tātou i teie mahana, i roto i teie parau e haʻamanaʻoraʻa i te mau taʻata tei vaiiho mai i roto i teie ao, vareva atu e mau taeaʻe, mau tuahine, tae noa atu i tō tātou ra mau tupuna, e mau metua. Nā roto i te reira, i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Efetia, tā tātou e taiʻo ra i roto i te ʻīrava 1, te pene 1, te ʻīrava 11, e tae atu i te 13. I roto i te ʻīrava, tē parau nei te ʻīrava, i roto i te ʻīrava ē, i roto i te parau a Pauro, mai te mea ra, mai mūtaʻa iho ra mai te taeraʻa mai, te haʻamaitaʻiraʻa i niʻa iho ia tātou, mai roto mai ia Ietu Mesia, i fānaʻo ai tātou i teie mahana, i roto i te oraraʻa, i roto i te parau o te faufaʻa o Ietu Mesia. Nā roto mai i te Mesia tō tātou faufaʻaraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, e nehenehe ai tātou e ora i teie mahana, i roto i te parau nō te aroha, te mui here, e te hereraʻa i te tahi e te tahi. ʻOaʻoa noa atu ai tātou i roto i te vārua tā te Atua e hōroʻa ia tātou i te mau taime atoʻa o tō tātou oraraʻa. Nehenehe ai tātou e parau ai, tē vai nei te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, i roto roa i tō tātou mau ʻutuāfare. ʻIa nehenehe rā ia tātou ʻia parau ē, e faufaʻa mau tā te Mesia i vaiiho nō tātou, ei ʻoaʻoaraʻa nō tātou i roto i tōna oraraʻa. I roto i teie ao, ʻua pou mai ʻoia, e tae noa atu e toru mahana ʻua tiʻa faʻahou mai ā ʻoia, e ora ai tātou nā roto ia Ietu Mesia i te tiʻafaʻahouraʻa, i roto i tōna oraraʻa mai, i nehenehe ai tātou e ora atoʻa i te tahi oraraʻa, fānaʻo e maitaʻi atoʻa, terā rā e tītauhia ia tātou ʻia tāvini i tō tātou Atua, e ʻere te mea hōroʻa. Nō reira, tō mātou, nā roto i teie taime, tā mātou e pūpū atu nei i mua ia ʻoutou i teie nei ʻevaneria, nā roto i te maitaʻi e te hau, i te iʻoa o Ietu Mesia, tō mātou ia Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. nei au te aroha e te here o te Atua Iehova. ʻUa rata i tōʻu vārua nā te ʻākiti ʻāfaro nō tōna ra iʻoa. Te tiʻa iho ʻoia iāʻu, te mau mahana o tōʻu oraraʻa, ʻia muri roa. Te tiʻa iho ʻoia iāʻu, te mau mahana o tōʻu oraraʻa, e haʻamaitaʻi au iā ʻoe, e tāʻu Atua, mai teie nei ē, a muri noa atu. ʻĀmene. Notre message du jour nous est offert par notre frère François Teamu. Frères et sœurs, la communauté de Thessalonique vivait dans la peur. Des rumeurs circulaient. Le jour du Seigneur est déjà arrivé. Certains pensaient avoir tout manqué, d'autres perdaient courage. Paul leur écrit alors : Ne vous laissez pas troubler ni effrayer. Tenez ferme et gardez la foi que vous avez reçue. Ce message nous rejoint aujourd'hui. Nous aussi, nous vivons dans un monde agité. Guerre, désastre, incertitude. Il est facile de perdre espoir ou de croire que tout est fini. Mais Paul nous dit : Dieu n'a pas abandonné le monde. Le mal est réel, oui, mais il ne triomphera pas. Dieu agit encore souvent dans le silence, à travers celles et ceux qui aiment, qui servent, qui espèrent. Tenir ferme, ce n'est pas rester immobile. C'est continuer à faire le bien, à vivre selon l'Évangile, à participer à la mission du Christ, nourrir, accueillir, guérir, pardonner. C'est cela, garder la vision de Dieu, la vision d'un monde de shalom, de paix et de justice. Aujourd'hui, notre thème est aussi partager généreusement. Nous sommes invités à revoir nos priorités, à donner non pas par devoir, mais par amour. Et si chacun de nous offrait un peu de ce qu'il dépense pour ses faux besoins, pour les besoins de l'autre, alors la mission du Christ sera rendue réelle. Nous serions déjà en train de bâtir le royaume de Dieu, ici et maintenant. Pour conclure sa lettre, Paul nous offre une bénédiction que je fais mienne pour vous. Que le Seigneur Jésus-Christ et Dieu notre Père vous réconfortent et affermissent vos cœurs dans toute œuvre et toute parole bonne. Alors, frères et sœurs, Ne craignons pas, tenons fermement à la vision de Dieu. Et que notre foi devienne un geste d'espoir, de générosité. Amen. Démunissez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du mal. Car je suis l'Éternel, ton Dieu qui fortifie ta droite et te dit : ne crains rien, je viens à ton secours. Fortifiez-vous et ayez du courage. Ne craignez point, soyez pas effrayés devant eux, car l'Éternel, ton Dieu, marchera lui-même avec toi. Fortifiez-vous et ayez du courage. Il ne te laissera point, il ne t'abandonnera pas devant eux, car l'Éternel, ton Dieu, marchera lui-même avec toi. Fortifiez-vous et ayez du courage. Ne craignez point, soyez pas effrayés devant eux, car l'Éternel, ton Dieu, marchera lui-même avec toi. Fortifiez-vous et ayez du courage. Il ne te délaissera point, il ne t'abandonnera pas devant eux, car l'Éternel, ton Dieu, marchera lui-même avec toi. Car l'Éternel, ton Dieu, marchera avec toi, marchera avec toi. Merci à nos deux messagers, frère Teamo et frère Huri, pour leur beau partage. Benoît, la semaine dernière, nous sommes entrés dans le cycle de la générosité. Peux-tu nous rappeler ce que c'est ? Tout à fait, et avec joie, Lily. Le cycle de la générosité, c'est une manière de vivre selon les principes permanents de la communauté du Christ. Il nous aide à comprendre que la générosité, ce n'est pas un simple geste, hein, mais un mouvement spirituel continu inspiré par la grâce de Dieu. Un mouvement spirituel ? Tout à fait. Tu peux m'en dire plus ? Oui, alors, tout commence par la grâce. La grâce de Dieu révélée en Jésus-Christ, qui est généreuse et inconditionnelle. Parce que, Lily, nous avons reçu cette grâce, nous apprenons à répandre avec générosité, à donner avec amour et à recevoir avec reconnaissance. Donc, c'est d'abord Dieu qui nous donne et ensuite nous, nous répondons. Exactement, Lily. Le cycle de la générosité se vit en quatre étapes. On va les rappeler ensemble ? En effet. Ok, Seriva. Première étape, la reconnaissance. On voit tout ce que Dieu nous offre. Tout à fait. Deuxième étape, la responsabilité. On prend soin de ses dons. Exactement. Troisième étape, la réponse. On partage avec joie. Tout à fait. Et quatrième étape, la réciprocité. Car en donnant, on reçoit à nouveau la paix, la joie, la communion. C'est un vrai cercle de vie. C'est parfait. Alors, dans ce cercle, il faut savoir que nous offrons tout ce que nous sommes et tout ce que nous avons pour les desseins de Dieu. Nous partageons nos témoignages, nos ressources, nos ministères et nos sacrements selon notre vraie capacité. Merci Benoît. Je t'en prie. Quelle belle image. La grâce de Dieu nous rend généreux et la générosité nous fait grandir dans sa grâce. Voilà tout le secret du cycle de la générosité. Grâce reçue, grâce partagée et grâce renouvelée. Oui, et justement, Benoît, en parlant de grâce et de générosité, ce week-end du 24 au 26 octobre, nous avons vécu un moment très fort, notre conférence annuelle du Centre de mission. Exactement, Lily. C'était un temps de communion, de réflexion et d'encouragement pour toute notre communauté. Et nous avons eu la grande joie d'accueillir deux invités spéciaux, Blair White, l'évêque du Champ du Pacifique, et Adam Wade, l'un de nos apôtres. Oui, leur présence a vraiment apporté une belle lumière. Blair White nous a parlé avec beaucoup de cœur à propos du service dans la simplicité et de la générosité du Christ qui unit nos îles du Pacifique. Exactement. Et quant à Adam Wade, il nous a rappelé combien nous faisons partie d'une famille mondiale unie dans la mission du Christ. Il a encouragé chacun à vivre la foi dans la joie, l'espérance, même au milieu des défis. Lily. De beaux messages à écouter et à méditer. Nous vous invitons donc à retrouver leurs interventions respectives, disponibles dès maintenant. Un vrai souffle spirituel à ne pas manquer. Tout à fait. Prenez le temps d'écouter leurs paroles inspirantes et laissez la grâce et la générosité de Dieu continuer à nourrir votre vie et vos relations. Top Magnéto. Māuruuru tauturu. Ia ora na tātou. Blessing to all of you in the name of Jesus Christ. E tāpaʻo aroha ia tātou atoʻa i te iʻoa o Ietu Metia. Hope is here. Tei ʻō nei te tiaʻituru. I would like to send greetings from our other apostle in the team, Art Dew, Art Smith. Tē hinaʻaro nei au e faʻatae ia ʻoutou i te tāpaʻo aroha nō teie ʻāpōsetolo hau atu, i roto ia i tā mātou nei pupu, ʻoia hoʻi ʻo Arthur Smith. It's also a pleasure to have our field bishop, Blair White, with us as well. ʻOaʻoa rahi atoʻa nō te mea tei rotopū ia tātou teie nei haʻapaʻo nō te faufaʻa ʻo Blair White, i rotopū ia tātou, feruri. And what a joy it is to be back with all of you in French Polynesia. E ʻoaʻoa rahi te hoʻiraʻa mai i rotopū ia ʻoutou i Pōrīnetia Farāni nei. And it's a joy because I missed you. E ʻoaʻoa rahi nō te mea ʻua moʻemoʻe roa ʻoutou iāʻu nei. And I'm happy to see all of your faces again. E ʻoaʻoa nō te mea nehenehe vau e ʻite faʻahou tō ʻoutou nei mau mata. And most of you look happy to see me. Most of you look happy to see me. E te rahiraʻa o roto ia ʻoutou, te auraʻa ra e hiʻo na vau ia ʻoutou, ʻoaʻoa atoʻa ʻoutou i te ʻiteraʻa mai iāʻu, e ʻere ānei? But what a joy it is to be together as disciples. E mea rahi rā te ʻoaʻoa, ʻua ʻāmuihia tātou ei pipi. As partners in mission. Ei taʻata rave ʻohipa i roto i te ʻohipa tāviniraʻa. I am also full of joy. Rahi atoʻa tōʻu nei ʻoaʻoa. Because of the ministry that each of you bring. Nā roto ia i tā ʻoutou nei, tā ʻoutou ʻohipa tāviniraʻa, tā te tahi, tā ʻoutou e ʻāfaʻi nei, e hōroʻa nei. Hope is here. Te tiaʻituru, tei ʻō nei. Hope is here. Tei ʻō nei te tiaʻituru. Because each of you are here. Nō te mea, ʻoutou tātaʻitahi, tei ʻō nei ʻoutou. Because of the faithful service that each of you brings to this world. Nō te mea tē hōroʻa nei ʻoutou i tā ʻoutou nei tāviniraʻa i te faʻaroʻo i te mau taime atoʻa. And maybe there's times E pēnei aʻe paha tē vai nei te tahi mau taime. Where you think, "Oh, I only do a small thing." E manaʻo paha tātou, ʻeiā, e ʻohipa haʻihaʻi noa tāʻu e rave nei. Just a short prayer. Hōʻē pure iti noa paha tāʻu e hōroʻa nei. A simple song. Te hōʻē nei hīmene iti. A little worship. Te tahi pureraʻa naʻinaʻi poto noa. A quick visit in a home. E te hōʻē nei hahaereraʻa poto roto i te hōʻē ʻutuāfare. But for God, Terā rā, nō te Atua. For the mission of Christ, Nō te ʻohipa tāviniraʻa a te Mesia. These are not just small. Teie, e ʻere mea naʻinaʻi. Or simple. E ʻere mea ʻōhie noa. Or little. E ʻere mea haʻihaʻi. Or quick. E ʻere atoʻa mea vitiviti noa mai te reira te huru. It is in these moments I roto i terā mau tupuraʻa tā ʻoutou e faʻatupu nei. That you are sharing in the presence of God. I reira ʻoutou e ʻōpere ai te ora o te Mesia. These moments when the Spirit draws near. I haere anaʻe mai, ʻāfaʻi anaʻe mai, ʻia ʻapo anaʻe mai ʻoutou i teie nei Vārua Maitaʻi. You are sharing peace and love. Tē ʻōpere nei ʻoutou i te here o te Atua. You are being the hands and the feet of Jesus. ʻUa riro ʻoutou te rima e te ʻāvae o Ietu. And you are reaching out to touch the hearts of the people. E tē ʻāfaʻi nei ʻoutou nō te rave mai i te taʻata i ʻāfaʻi i te Mesia ra. And that's why we gather here this weekend. Terā te tumu nō te aha tātou i fārerei ai e i ʻāmui ai i teie nei hopeʻa hepetoma. To sense the Spirit amongst us. ʻIa nehenehe ia tātou ʻia fāriʻi, ʻia ora i teie nei Vārua i rotopū ia tātou. To look for those ways we can touch people's hearts. ʻIa hiʻo i teie mau rāveʻa, nāhea tātou e nehenehe e haʻaputapū, e haʻataui i te oraraʻa o te taʻata. To experience God's love in our lives. ʻIa ora i te here o te Atua i roto i tō tātou iho oraraʻa. And so we can go and continue to share the peace of God with this world. E ʻia nehenehe tātou ʻia haere, e ʻia tāmau noa ai te ʻōpere i te here o te Atua i te ao atoʻa nei. I am certain Pāpū maitaʻi iāʻu. That hope is here. Te tiaʻituru tei ʻō nei. Māuruuru. Māuruuru. Peace be with you. ʻIa pārahi te hau i rotopū ia ʻoutou. Those are the words that Jesus used when he greeted his disciples. Teie te mau parau tā Ietu i faʻaʻohipa, ʻa fārerei ai e aroha ai ʻoia i tāna mau pipi. Imagine if we would always greet one another, "Peace be with you." ʻAe, tāmata na i te hiʻo, i te feruri. ʻIa fārerei anaʻe tātou te tahi i te tahi, aroha anaʻe tātou te tahi i te tahi, parau tātou teie, ei hau ia ʻoe na. Imagine how that could change our relationships and how we interact with one another in those moments. Mai te mea te reira te huru, hiʻo na, e aha te huru nō te tauiraʻa i te tuiauraʻa i rotopū ia tātou te tahi i te tahi. Peace be with you. Ei hau ia ʻoutou na. It's not only a statement, but it's a word of hope. E ʻere terā te hōʻē noa mau parau, e parau teie i te tiaʻituru. Let me tell you about some tangible expressions of hope that through your generosity you have made possible. Vaiiho mai na ʻoutou iāʻu nei, i te tahi taime, e parau ia ʻoutou, nāhea ʻoutou, nā roto i tā ʻoutou nei mau huru, rāveʻa i hōroʻa, i nehenehe ai teie nei tiaʻituru i ora roa mai. Since I left you just over one month ago, I te hōʻē ʻāvaʻe i teie nei, ʻua vaiiho vau ia ʻoutou, nō te mea ʻua tae mai au hōʻē ʻāvaʻe i teie nei i ʻō nei, e ʻua vaiiho vau ia ʻoutou hōʻē ʻāvaʻe i teie nei. In areas where the church exists in India, Nepal, have been tormented through heavy rains. I roto i terā tau ʻāvaʻe, tē vai nei te tahi mau vāhi i Initia, i Nepal, e ō rātou roto ia i te tahi mau vero e rave rahi. The rains came and washed their fields away. ʻUa tae mai te mea, te vero rahi, te ua, e ʻua nīnā roa te tahi mau vāhi. The rains came and destroyed some of their homes. E ʻua haere mai roto roa i te tahi mau fare. Through your generosity, Nā roto i tā ʻoutou nei vārua hōroʻa e te ʻāʻau mahora. The church is helping over 375 families. ʻUa nehenehe te ʻutuāfare ʻia tauturu 300, 300? 300 tiʻahapa. Nā roto i tā ʻoutou nei hōroʻaraʻa, ʻua nehenehe te ʻĒtārētia ʻia tauturu 300 tiʻahapa ʻutuāfare i roto i terā huru. We are helping them, and I say we because you and I and the whole church throughout the world helping them. E ʻo te tauturu nei tātou, e te parau nei au tātou, nō te mea ʻo ʻoutou, ʻo tātou, te ʻĒtārētia, teie e rave nei, nō te tauturu ia rātou. By giving each family some bags of rice and some lentils. Mā te hōroʻa i te ʻutuāfare tātaʻitahi, hōʻē pūtē rēti noa aʻe, hōʻē pūtē lenti noa aʻe. These seem like small gestures on our part. Teie mau huru, hiʻo na tātou mea neʻineʻi roa, nā roto mai i tō tātou nei pāhonoraʻa. But for them it is life-giving. Nō rātou rā, ʻua ora, ʻua riro roa te reira e faʻatau i tō rātou ora. And another way that you are helping spread the gospel of Jesus is this. I roto i te tahi mau parau taʻo riʻi, taui riʻi, te tauturu nei ʻoutou i roto ia i te pororaʻa a te parau ʻāpī ʻoaʻoa i te ʻevaneria o Ietu. In the city of Tokyo, Japan, we no longer have a congregation. I roto i te ʻoire nō Tokyo i te fenua Tāpōnē, ʻaita faʻahou tā tātou nei ʻāmuiraʻa. But because of a relationship that one of our ministers has had with someone in Tokyo, we have had a baptism. Terā rā, nā roto ia i te hōʻē nei tuiauraʻa, rotopū i te hōʻē nei tāvini o te ʻĒtārētia, e te hōʻē nei taʻata i Tokyo, ʻua tupu mai te hōʻē nei pāpetitoraʻa. The baptism didn't happen in Tokyo. We had to do the baptism in Seoul, Korea. ʻAita te pāpetitoraʻa i faʻatupuhia i Tokyo, tītauhia i ʻāfaʻi terā pāpetitoraʻa i te fenua Torea. And so through your generosity, E, nō reira, nā roto i tā ʻoutou nei hōroʻaraʻa, tō ʻoutou nei vārua hōroʻa, the invitation to Christ has been made real. Teie nei ani manihiniraʻa, ʻia haere mai te Mesia, ʻua tupu roa te reira. Thank you for your generosity. Māuruuru nō tā ʻoutou nei hōroʻaraʻa i te vārua hōroʻa. Thanking you for that hope is not just an idea, but hope has become real in these lives. Māuruuru ia ʻoutou, nō te mea teie parau, tiaʻi turu, ʻaita paʻi te reira i faʻaea noa ei manaʻo, ʻua riro roa te reira e ora roa, e oraraʻa mau i roto i te oraraʻa o te taʻata. We thank God for touching our lives to enable that to happen. E haʻamāuruuru tātou i te Atua, ʻoia ʻo tē haʻaputapū i tō tātou nei oraraʻa, nehenehe ai tātou e faʻatupu i te reira atoʻa nō vetahi ʻē. It is my blessing to have this opportunity to be with you this weekend. Thank you. Teie tāʻu haʻamaitaʻiraʻa, haʻamaitaʻiraʻa rahi tāʻu e fāriʻi i te pārahiraʻa rotopū ia ʻoutou i roto i teie nei hopeʻa hepetoma. Māuruuru. Merci à nos frères Blair White ainsi que Adam Wade pour leur message inspirant. Alors, pour clôturer cette parenthèse, nous félicitons notre président Clark Tefau Clément, qui a été reconduit dans ses fonctions. Tout à fait. Et nous adressons nos félicitations à notre sœur Lucia Pierry, qui a été reconduite dans ses fonctions de responsable des finances. Allez, Benoît, on se retrouve dimanche prochain pour une nouvelle page spéciale. Avec joie. Donc, bisous. unique, toi mon Père, mon Rédempteur et mon Roi. Je veux t'aimer, ô toi mon Maître, toi qui m'aimas le premier, mon refuge, mon soutien et mon bouclier. Vers toi j'élève ma voix, vers toi je chante avec foi les merveilles de tes bienfaits. Viens, toi source de la grâce, dans mon cœur je te reçois. Ô Dieu d'amour, vers toi j'élève ma voix. Ô Dieu d'amour, vers toi j'élève ma voix. Un grand merci à chacune et chacun d'entre vous d'avoir partagé ce temps de foi avec nous. Nous remercions également la communauté du Christ de Polynésie et de notre président, Clark Tefo, pour leur soutien et leurs prières. Que Dieu vous bénisse et vous garde attachés à sa vision et son amour. À très bientôt pour une nouvelle émission.